Ku kavure'ícha che rapichakuéra ahenoimbaitéta. Tou touséva, tog̃uahẽ che ypýpe ha topurahéi. Toúpa tuicháva, toúpa michĩva, toúpa ivaléva, tou maymaitéva ikũre ojeréva ñande Avañe'ẽ. Hi'ã jaipyaha ha jajapichy tembiapo tetãre. Ñe'ẽ apesãre hi'ã oveve pe marangatu. Tove tohendu ñane mitãkuéra umi okaraháre ko ñane retãme oikovevaha tekove joayhu. Hi'ãpa ohendu ko ñe'ẽsusũ umi mbo'ehára. Mitãme oipokuáva, mitãme oipykuáva oĩgui viru. Ha ombo'e gua'u pe ohai hag̃ua umi pytayguáva jepokie ijoháva ndaha'eietéva ñane ñe'ẽpu. Ka'aguy ryapu yvytu pyahẽ ysyry otykýva, guyra'i oguyguýva yvami ajúre ko'ẽtĩ jave, panambi veve, tymba rekovépe jai ha ñúre, umíva ne kũre ha nde jehaíre ha'e avañe'ẽ. Ko'ág̃a ipyahẽ ñande jepokiépe tavy tuichágui. Viru ojepotágui ojereru pytayguágui pe imba'epy. Ha oñembotavy ñane mitãkuérape oñembo'eha rupi ojehaikágui ág̃a ichupekuéra jepokietavy. Kokuehe ojavy ko'ã tembiguáipe iñemurãnguéra. UNESCO rokẽgui oñemosẽmba ha oupa jey. Ko'ág̃a ministro, péina ojapóma hetãre ovaléva ha pya'e omboykéma pe oñembo'éva guarani tavy. Poeta he'íva hatã ojapyhy ñane retãguápe. Ha péina ko'ápe che juru oñe'ẽma mayma pehendu. Emiliano oúma yvága mbytégui oikutu ko'ápe ñe'ẽ myakãháme hetã rayhupápe kóicha marandu.